Nam Phật Tha Sa Nam Mô Tha Sa Phật Cơ Vẹ Tao Raha Tao Sama Sam Phật Tha Sa Nam Mô Tha Sa Phật Cơ Vẹ Tao Raha Tao Sama Sam Phật Tha Sa Nam Tha Ra Ta Na Ti Sa Nhâm Rong Sâm Lê Cầm Bằng Anh Chí Lý Nam Mát Ska Phải Bằng Cung Tự Đa Vinh Phú Côn Nê Phật Rai Rọt Đa Chí Ra Ta Na Đo Đo Đâm Bà Sa Phuông Phuông Nông Lơ Đa Vinh Sĩ Đê Cơ Rục Chí Đạt Thu La Nê Cơ Đại Lê Sâm Mát Ska Phải Bằng Cung ចំពោះប្រទេសរៈទាំងឡាយមានព្រះអង្គគ្រូចារិកាវត្តចិនិតជាដើមនឹងធ្វើនៅស្តីរាប់អានពោះកណ្ដាលគ្រប់ព្រះអង្គដែលគង់ជាប្រចាំនៅក្នុងទីវត្តចិនិតតារាមនេះក្តីនិមន្តមកពីទីវត្តផ្សេងៗក្តីមិនលើកការចម្រើនពរដល់លោកចារគណៈកម្មការប្រចាំវត្តចិនិតគ្រប់បរិស័ទ ទឹកទីនឹងទាំងជើងវត្តក្តីមិនមែនជាជើងវត្តនឹងក្តីដែលបានអញ្ជើញមកអញ្ជើញនឹងនិមន្តចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យឆ្លងជាបណ្ឌិតឋានដែលត្រូវដើមកសាងឡើងដោយបាសិកាខុតតាំងអូនរួមជាមួយនឹងបុគ្គលចារិកានិងគណៈកម្មការវត្ត ពុទ្ធបរិស័ទចំណោះជើងវត្តបានប៉ុន្តែប្រធានលុយធំគឺបាសិកាខុតតាំងអូនអញ្ចឹងណាក្នុងជាបណ្ឌិតឋានណាណាស្វត្តទៅពេញលុយធំហ្នឹងហើយបាសិកាខុតតាំងអូន កូនចៅប្រពន្ធបងប្រមតពុទ្ធបរិស័ទចំណោះជើងវត្តចិនិតនឹងបានប្រពន្ធធ្វើនៅបុណ្យឆ្លងជាបណ្ឌិតឋានដែលមានថតដាក់ខាងក្រោយសិភើហើយឈួរបង្ហាញរៀងទៀតផងណាចាដើមទៀតណានៅខាងនោះហើយដូចជាខាងនោះគឺបាទចាំមុនចេញទៅបើកឡានអញ្ចឹងទៅជួបជាបានទៅ នឹងដែលប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃអង្គារពីកើតខែមិញឆ្នាំជួតសង្គ្រឹតិសៈពុទ្ធសករាជ2552ហើយសិបពីរត្រូវនឹងថ្ងៃ27ខែមករាឆ្នាំ2009ព្រឹកមិញនឹងមានសម្ដែងពធោដោយលោកគ្រូអគ្គមេដឹកបុត្រសវង ហើយម៉ោង3នេះខ្ញុំកណ្ដាលអាត្មាភាពបានការរាប់អានពីម្ចាស់ដើមទៀននិងលោកគ្រូចារិកាគណៈកម្មការវត្តដើម្បីបានសម្ដែងពធោដល់ទៅព្រឹកឡើងថ្ងៃពុទ្ធ3កើតត្រូវនៅថ្ងៃទី28ខែឆ្នាំដដែលម៉ោង7ព្រឹកប្រគេនជូនគូប្រសងម៉ោង8:30នាទីមន្តប្រសង80អង្គគូចរបណ្ឌបាតជុំវិញពុទ្ធិព្រឹក រកតបែចបងអាយុមែនអាយុ83អាមិនសូមដាក់83ទេណាដាក់83ទេណាចង់បញ្ចុះអាយុហ្នឹងចង់អាយុអត់មានមានអត់ស្វេចង់បញ្ចុះអាយុមកមកពីប្រគ្រូចារិកាប្រគ្រូសោតស្ដាំឆ្វេងវិខសងក្នុងវត្តចិនិតលោកយាយបាសិកាខុតតាំងអូនព្រមទាំងប្អូនប្អូនកូនចៅ ตัวแจ้งกรรมการปรวมทั้งปุตบริษัทจำนวนเชิงวัดจินดตั้งอ๋อนั่นคือเชียร์ปนัดฐานปลายธรรมะเชียร์ปนัดฐานฮะปลายธรรมชาปลายธรรมชานะเชื่อมันทำมันแหน่กลายตัดตั้งใจให้มันช่วยทำกันนั่นแหละหลวงองค์ปลายเอางี้สดับเมื่อปลายตะกลายดอดจังไง ฐานะนั่งกันไล่ตีตีกันไล่เชียร์ปนัดนั่งดดนั่นไงเชียร์ปนัดแทนดดมันเรื่องการเดินรัวปั่นเต็มบ้านงอเพิ่มดดขมิ้นเรือแม่นี่น่ะบกมิดรุกมิดน่ะยังจังมันท่าดดแต่สิ่งใดประกันจริงมั้งเวียนเวียนไอออกจ้าเลยขนมดูเหี้ยนั่ง ปัญญาแต่เมียนกาประกันนั่งเต้นรู้นาปั่นบานนาปั่นบานมือมุ่งสูนบานเดียนั้นเมนเนี่ยนั่งไงปัญญาไปสลับเต้
dương miên chia phần đặt thạc đột nâng sờ mở khơi nhé bần đặt thạc đột cả đào viên lấy chừng cao chà vô kì nâng vô chợ bọc phong rúc phong thluốc khá ba thluốc ấy ơi ạc miên rơ anh tê tê nè nè hay gì hay thua cả lấy đột kê dân ọt ọt đột kê đấy không hả mày chắc anh thua cả lấy đột kê chắc hả ọt miên đột kê anh tê chứ hả? Ở khai kì cái đai với đấy không? Khai kì cái đai ấy thơ ở kì rùa ta tay này. Chẳng bên mình đọt từng rùa hình nè nè đọt đọt nâng chui thơ cùng ôi xôi nè chẳng nhông cái nam yên châu hẹt lời ảo ế vùng đất xua hay kết nâng xạ sọp nâng bà sân chết tục cái đà viên tử mình thông khăn lọ thì nè, chẳng ba sĩ ca nâng còn để chui xùm ruột cùng ôi bình xoay bình tực bình đầy về nè chắc chân cái thả đột khám của mình không? Rô xài phương khám của mình không? Em phơi cái khám của hóa chứ nè chưa đấy chưa cái thả đột thứ đột cao chết cái đó khám màu chưa đấy nhưng cái nào ạ chưa đấy hay luôn ấy nâng đột đấy đang ấy chuyện muốn nhung cái nào? À thế, lỡ nâng miếng phật đam ở cái túc nồng móng rồi cái phật đam ở cái vô một đại nồng nâng đại, nâng ai? Nâng về cầm tay chỉ cài vô khơi như thế mà còn được lực mau tập bay cùng ở dân chơi thế. Bộ bay này nâng cướp thành đọc về, bộ bay này nâng coi chi bộ bay này thì cho. Bộ tế chết đi mùi mì mùi về trời từ miền và bộ thua bộ bây này chỉ có đường xong có nè đời chìa nè đời chìa cần nhà để xử lý về cần nhà bạn ấy đeo cần nhà bạn ấy chọn các bạn từ ao bạ tới nâng scroll thay chì bờ bay này khăm mày bên luyện chẳng tập về sốt prom đấy luyện tập về sốt prom ấy cho về rắm sốt ấy ó về rắm luyện chẳng sốt prom đờ đờ về rắm sốt chìm riêng mình nè dân mấy con chân chứ chân thì dây thà cực bật tê rưu cơ chiết xa thì mùi nâng việt tay tìm miên vác bật thua bộ bầy này chỉ cơ đương xung co thà chỉ chuôn chiết thì mùi chỉ khmer chỉ chân chỉ Việt Nam thay ấy chân ta cứ thà tay tìm miên bộ bầy này chỉ kê mà rọt đọ rọt bọt đồn ta bằng ta chùm đưa khá là vì mình bên chia bộ bay này thế về cả lan đời tích hệ anh đang cất trời tài dương sắc xá hay cài phải ở bàn lọ nè cuộc xóm đang bật tài dương miền thua rồi bỏ bệ sma sam bật ở vậy nãy để chia bộ bay này lọ dân lơ tầm càng nè lơ tầm càng còn trôi thay ra xa phần tài vậy nãy đối với bác Paul từ đó tịch thệ vì mình nằm ở nơi gì đây chấm ra đó phải nhà mà ở đấy là nó cứ dân cua cá bình thoi phần đề nè nè thì dân mới được tam vật làm mà cái lọ ao bì cái bồn thông vì nó được mình từ sầm đài thôi nơi khẹt thì ruộng khẹt nên màu với mưa tam đòn phơi nắng khơi cái thơ ruột bụt tập bạc để mà trả nó bán chìa miên cùng nực nực hơn từ đào bụt bụt xa xa nà dơ để nơi tìm miên chùm này khăn ông ca xùm rùa đào chi vật hiếp ở bọc mà nục mình chùm bụt để xùm rạp phơ bôn phơ tiên để xùm bây ta còn ta rút bỏ ông mới nó thôi ôi mà nụm miền mục rồi bỏ cho ra nè chẳng mình ấy nhận nhộm kịch mà thôi ở chiêng cầm nú nó có rô lôi bàn rút bỏ ông thôi ở chiêng chùm lạc tam phơ nó có rô lôi bàn thôi nó thôi
nhiệt nhiệt ổn tinh và bơi ra là ngày nè mình chẳng nè ấy rụp nhiệt nhóm tật phơ tàng lụa mình bị nạt tình đấy nè nâng à ấy rụp bỏ ông bên tầm lây chẳng thơ ơi chiên nâng của miên mốc của bò chả nè tam khai nè mùi đi bố sát ấy nâng thơ vì thơ mò kèo ấy nâng xung bay mà nụ là bay đôi chơi và làm ăn tìm bằng bớt lỡ cầm toàn lụa chất bàn chẳng đôi bỏ ông đấy mẹ nè nè nạch mùi mùi tam mình ti tam ấy thế vậy là thà rù bỏ ông vinh cư nhận nhôm tinh tự đã cục vọt mới cho vọt mùi mùi chăm tự bỏ ông tịch tờ mới còn đang bố mùi tiệt ạ thôi nhỉ ấy mình tịch rồi đô la thế nè còn màn đó nế còn còn đang bố nó bỏ ông thay màn hả mình chạy hạt màu vóc nè mình chạy thao tề nè kịch màu nâng khơi thà sầm nong xinh xinh ra xa nơi kia tầm này không ai giờ mở các bạch chậm lạ bẹp bọt bỏ ra nắng có tràn thể trực bàn khơi nơi tam vọt ở ràm nè tam sinh tha kia tam phụ thán cứ ọt miên sâu vô các bạch nông tự thờ thế ná ấy cả lại nát đây ra xa bình lưng chiệt chiêng vọt tiệt nè cơ bù lửa hìa miên chịu vì miền xây xây sọc rụt đằng ngót để chia bạc bọt bọt bò rèn giờ cứ miền được không tì vọt ở rèn nè mến chui tập bằng đăng tế thư xâm nông xây xây có cháu mình mến chịu ẩm nòi phía cháu nó mình mến chịu ẩm nòi bò rạp thả bị bà rưu có ẩn ở tiền bì nà tế cứ thả bì bút bò rì sạch cực tực tì nâng cứ có bùn thơ vọt mùi mùi còn miền ca chô chùm này ông bị mình trầy đi chứ cả phòng đá con tay mình bên không niêm lâu rót vô lôi rót vô một thơ đấy bởi tôi chỉ miền mình trầy thông thông cho ruộng thơ nó có không niêm sức thì ai cái chuẩn và mô lúc này thơ cao lâu cả nè tì quát ạc bàn bằng phần đó lôi rót cái vấn đề thả có sàng bàn scum sky về hìa cột xà la xuân chứ ba chả nó bây giờ cực tờ chạy đây có sầm bồ nó tam tì vọt nè ấy sầm khăn tiệt đó nẹ đà phơi chẳng ấy vùng vệnh tức bàn cà bùl bà hìa bạp tự tiệt mẹ nó ngay tụi bà đà dù dù tức mơ tà lệch con khơi rô vọt à vọt nơi nà hỏi tà khơi bà hìa bài bộ tà nà nó ngồi cà đó nà ọt vọt đang rôi cà thì nà đấy rồi ngay á nè chẳng bạn tha nhận nhôm co sang vọt nâng biên phải giàu trả chẳng hãy lớn đi chia bản nạp tha nâng co chia cần lại chui sầm ruồi để bên đâu bật tê kế đầu Australia ấy nó mọi ngọt mùi muối rót cái vô tù đã cần lại xây xây nâng ọt lùi trả nó dừng sọc máy cần lại đã tham áo toàn là cực lùi đấy mẹ nè và mẹ nè à tam của lô cái lại xảy cái lại cái đã khăm hồi nhá tại bậc phần phần năng hay suộc nạn năng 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 đã mùi hai màn năng toàn lọt đại năng đối chiều bờ mình tích chưa mà pon pi pon đồ lá thế đã đần tích tích năng mà bỏ năng hay tự bằng lôi rồi chen nằm ấy tự lên bằng lôi cái đọ cái vật chào là nè cái cọ đầy cái tục đầy ấy ở miền vô tục đại tam vật tam ấy bán đây tam vật xong bây vật Phật sanh nên cái đó đại bàn từ rụt thọ đấy vô thiệt vô ấy tục đại còn bàn đây ấy của bạn ngọt đấy nó đâu tuyệt đâu chẳng mình ti vật ở đam sau khi mà giờ nó cứ chui sầm ruồi kể cả đường về sạp từ ấy nâng và nơi bất tài cái cứ rót cái thơ từng ót chặt chay ấy ấy năng phê tràn cứ này rót thơ và nơi thà nó sọc mai dưng ót rót mạnh phù tục ấy thế cứ thả cha cái nã cam ca lộc cha phum cha tum bất tài cha hai proi đốt cứ ót miền bì na cha có lôi ấy mày nè sruol ấy sruol nè sruol ta nè ai lỡ sửu lấy miên chiệp nạp than tiết hoặc ta còn lan mui hay nừng sấy nè nè ô không tỉnh tuổi tới cứ sai trái nè nè ai
chia bản đặt thà năng đừng tư chia bây giờ chia vàng chia mơ được phơ hơi và hai chia hơi sai nhật nè mến nè mình đâu mà sọc nhưng mình tịch và màn thế giang cho đến tận đây mà tịch năng hay công prui bà rong thì tịch đọt kê tư kê cả đau tư bên là nông cả đau chơi rốt chơi nhai mến nè bởi chơi cả đau rốt chơi nhai mình tục ở cái đợt ấy ấy rương để chạy từ kịch thả ca từ chuyện một từ về cái đau về ấy nó ngả nâng tam mà đục kịch nó thế về mình chỉ rương về đây thế đấy hay nông vật lý cái đi trong lực thua mà sống đại anh bị rương ọt thuần bị rương khăn tay để chia tập bạc thua đỏ đâm xâm rạp cả đa nhiệt nhôm quật bò để sát tầng ọc đi để chỉ thua cu bản đốc được nông sinh đàn để chết dương nè bố bê xa lạp khi đốc nói ọt biển mọt thì chẳng bê rúa nâng riêng lẹ thì riêng lẹ tăng bì rúa nâng tơ cả ao tiền cả bò để trả tiền nó tam bứt bỏ ăn còn riêng ở sạt lộ riêng lẻ riêng mình cho chìm bẹ riêng ở đằng thả vây vây bên đằng ọt từ rồi bữa tôi chỉ dân mình thơ tiền dân mình thơ bón có cung tỏ từ bò thằng ọt lắm bữa tôi chỉ dân ọt với cung tỏ ọt bên nơi ấy. Ở đường rồi bò không nông lộn đi mình chạm bạch đòn ngọt ấy nấu ruột nấng robot khla, dương mơ từ bắt đầu sớm mai pol pot, bị muốn nẹt khla muốn sớm mai pol pot miền, cày sớm mai pol pot kỳ vô đầy vô tiệt ó cò, nấng toàn ngọt à, mến này, mến, mến này baska khốt tang ổn, mến mến, mến đẹp, nương à, anh nấng toàn ngọt phong. Ấy chưa tầm rộm tầm ngọt tiệt, ấy tiêm tiệt ấy. Tiêm tiệt ấy ná vừa ngọt ấy kì cu xì nhà. Cô bà khám mau chùm áo chùm tiệt tiền đó. Cà đình nâu rùa hôi, mày tự riêng thô tự vọt bà nè mày ơi. Bà mày tự vọt bà nè mưa ôn mày. Còn là ngọt rực mày ơi, con mô lên con cha với ấy mày. Mến vì ná ôi mưa lên con chào tiệt. Người ốc mò mấy cái mòi mò thế này cha vô kia cặp sọp ở đường này nè mày ơi con mò mơ con chào ấy con mò luôn nè cá nô ruốc mày trên tình em bà này ơi mơ con nào ấy nên đó là mày ngọt tới con cái đau khuôn bọn này mày ơi con mò lên con chào ấy nên chẳng bàn tha cái trâu ca tình nô ruốc thế đằng khuôn ta nè từ ngõ miền Nam tới cả cái tròn mau cái mồi mau đây cái đã sinh nhà có bay có ba cái mồi mồi châu lên nâng cùng mổ uất thôi lẹ bằng viêm ban đặt vi từ quạt viêm ruồi tiền đặt côn nó là lần đặt cái prau bán cái chế tạo dạng đặt đấy chẳng á từ ngõ prau lên bán thì lên ở dạng đặt lại cái đầu luôn côn kì nâng bởi tôi dân tôi thầy dân cầm phía nơi cả đà lươi nâng bà bà dân mạch trong chỗ một tiếng cái mà ở chỗ ra cái tôi rùa cha thì ra nè mên ấy nè, đăng luôn nó nhiệt nhồm nâng hay xây xây tiết lớn trong này dây ả rương bạch dân tràn này dây biệt môi ta sạp tới vô mình bàn dân cùng kích ta sạp tư vô mình ba là lớn nâu rúa nè rồi bó khá dân đa tư ớt vô tư ba nó đi tia dân là lớn nâu phân nông một đoàn đi mình dục tia màu này dục tia màu ba nó là lớn nâu ớt tế bên là nâng viên mình sinh khâm là tự lọt tư vinh chẳng á nâng tư vinh nâu à bình bình ngọt tư nâu bà cha được nè nâng nâng à rồi bỏ đời cha nâng vô một bàn tư cần là trên bịp tia tức ổn hỏi mình tầm sợ bìa nâng ảnh chắc bàn thì bỏ ổn xâm đại nhầm bì cổ xo nâng đôi chìa sợ bìa nâng nè bỏ ổn bìa thiệp chì vật chà chà nè để bỏ ổn bảo chìm bộ sế cả nà sốt bàn đục bà la sao nó nà côn rồi bỏ cô kia tất cả nè từ thì trao với ấy tiền
chào nó chết phở bọn chào bỏ cô kia tất cả nó ớt chết phở bọn thế xâm lạp tất cô nè thà sập ràm chân em nâng bình châm chì vứt đòi xâm lạp cô vô sạch luộc nè rồi nà nật cô ca muốn ngay sau còn rùi khuôn nè lấy rùi khuôn ngay sau mê nế ngay sau rọt dương chênh cho bạc mô mình ơi xâm lạp nè ấy đòi tư quật chàng tịnh máu ngày mới quật tục sạch lỗ nâng mặt đông xâm rạp ôi bộ quân quật chùm ân ôi quật bê đề quật thôi càng nghe hời nâng bên là miền xâm lanh bỏ quật nâng miền như mà lên tết mô rô sạch cô bộ quân nâng có ôi sạch nâng tử quật mô vĩnh quật xâm rạp sạch nâng chân ná dù mai bê ná sạch xâm lanh bao bốc về ấy nâng mà thèm miền như mà lên tết nhưng mà ôi quạt bà đấy quạt có khăn ý sạch bỏ ánh vô tình á à cô quạt xâm lạp thằng ngày xài nó quạt có căn cửa bật muối tức rồi tết tụ bằng hà mọt cô nó tiên đạt nó cặp vô đạt từng rùa cặp vô đạt từng rùa nó ôi cổ quần ăn hay quạt cổng phung ta khliên đó ăn toàn sẽ ăn xua có quạt tiền máu hành khliên á bán này đó khuyên nâng hành đặt nông mọt tới tục bia tới việc đau phong ấy phong còn lưu cả lưu cả lít bia tới chọn đặt luôn ấy và cạch ngọt đời về nâng quạt nâng ngọt tầm nào cô đấy cô nó càng sợ càng cày nâng có slap tới bên có slap cày bẩm bơ thế này vậy không mình sải và cạch bình lợp tè nâng sải ô đôi cô vậy này vô quạt tầm nào cô sải cô sài chẳng đọc về quạt đạch đã rất sài miền đôi xâm lây mà nụ hồi nát tờ lôn tôn mang bình tia nâng lột nâng ồ tức mặt đai để chìa bà buôn quạt nè thờ chìa mặt đai bỏ côn quạt nâng bà buôn quạt nâng cổ bà bói côn ruột trên bì tia tờ ruột tội ngay khai chẳng rai dấu nâng thật lẹ đo côn nâng chẳng bàn thà rùa xí anh châm côn đo âu cổ thân á côn khai chlòn rộng chẳng bàn thà cũng sâu bê chẳng á cũng chẳng bàn chìa bỏ ông xâm đánh thà áp tạ tọt thang bỏ rạch thề nè chìa đàm nâng cứ thà bởi dòi khuôn ái nâng bởi dòi đợt tí nâng cứ bỏ ông mình ơi lẹp bởi dòi khuôn ái đầm bấy bởi dòi nè đợt tí đi cũng thà lấy đo bởi dòi chẳng xung bấy bởi dòi tích thả đời cũng thà lấy bởi dòi tích xung bấy bởi dòi chẳng cứ mình ơi lẹp bởi dòi khuôn ái đầm bấy tài kết bởi dòi nè đợt tí đi mấy tức để chúng ta lẹp bởi dòi khuôn ánh cứ thơ khuôn ánh ở bọn ở của xó đập bấy trình châm nẹ đợt tỷ chi vì sao cứ rương mài ở nâng hơi sọc chật đạch sơ sọc chật luộm mà cả lô cùng bấy khám đập bấy trình châm cốt nâng ấy chúng ta chỉ càng lẹp bởi dòi khuôn ánh đập bấy bởi dòi nẹ đó tỷ tao đang thật côn nó còn nẹ đợt tỷ đấy nè nè vô côn khá ớt lâm ớt lâm dùng ôi mài ớt đập bê mài ớt miên tỷ nhé mày ở lên miền nó bỏ mày ở chào nó rồi mày bia vào miền ấy đấy nâng cùng sâu về mày ơi đừng luôn đấy nè ấy đó là về kêu thằng nặng mở thật lẹ nó ruột sải đôi cô cùng pel ngay kịp bật thuê đầu lớp tiền ở đời chèn nhá cùng pel ngay có sạt tới cả được nông ai bị chèn nó ruột ta mà dụ cô kia tất cả một đó ba triệu bọn đấy mình toàn ruồi pin nó ruột phò nè tăng pin máy vợ ông mà nè hay cô nó ruột từ ngay nhá chỉnh khai chừng này rồi bỏ ở nó thẹn lớn từ đó nô cô ta khá xì là riêng trẻ vì chia chiên tuông ấy ấy mà thơ chỉ nẹ chìm lạ thơ cường lùm o ấy chẳng tới trẻ ấy có rô xì bàn chàng tích bàn tật lọc mà xa vợ thầy vậy đó từ cha từ tiết cô nó ọt bàn thơ bón ọt bàn thơ bón côn bó kia tất cả nó cha chô mà không vây bạch sập ấy tiệt chật sập bạch sập ấy tiết ọt bàn thơ bón tiệt vẫn đó là con quạt nâng tư chỉ đẹp thật là chẳng tư chào được bỏ cô kê tất cả nâng chỉ đẹp thật là chỉ mùi bệnh xảy ra xảy ra xảy ra thua xảy ra vô lô bộ bốc ôi tư vắt ở tư xóa quạt nâng có thà tư vắt anh mình cách ấy được vắt mà nữ tư ọt chỉ đẹp thật là ôi tư vắt có thàm đăng tư thơ ấy
chẳng nơi bà to bà đá ngã tết ấy tức là được miền càng nghe lọ chiêm mến mến bữa có lên mà quạp tới sức tới dây dây nè ta có chọc bà đá ấy đang chẳng tới côn bà quạt nâng trời chỉ trang vừa bà cô khê tất cả nâng thì muốn tỏ ông từ sầm đai thua từ chan nằm bay ban sầm đai thua pro lụa bốc anh ấy chịu ba ấy mũi lọ nè rồi thà cái này cốn từ bắt đầu ơi tới chân ca là mình sẽ đạp thế chấm từ niệm bồn phong mau hay niệm bồn phong sầm đai bắt thua đã phong sầm đai thốt đắng phong chưa đẹp chết rồi bỏ cốn quạt nâng chạy rồi bỏ cô khê tất cả nâng cốn cô khê tất cả đắng chung mùa ấy thì kiểu đã chung mùa phong đừng thật cô nâng vô chọn ở bụng nâng miền xa đất đầy bàn bóng xung đáy bởi kia tha bàn đúc bà la sao vật tiền thì sẽ luôn nẹ khăn ông ca lấy lời ní riêng đôi xa lập chờ tôn miền phù lương đừng ai xa lập chờ tôn miền phù lương nâng về bòm rong nâng dàng mếch bòm rong nâng dàng mếch nhá em mới nhận nhôm rùm thả đôi xa lập chờ tôn miền phù lương hay nâng pro mày nữ tích cho lòng tham ơn mùi đọc tiết cho nè chương cá ở dụ học sập mũi đó xê cho lắm đó tự lọc lê máu đọc của mùi nè nè bệ bệ đời sập chờ tông miền bùa lương dạ mẹ bò đề xa bệ chờ tê ô bà thị tà bò rò chì bòm ra nè dùng mà riêng nâng sao có bò cót đò nẹ hơi bò rò chì bòm ra nè dùng mà riêng nâng bò rò bàm nát chì mô tha chì nẹ bòm ra bò dùng mà riêng nè cứ chì ri chì thị mò rật nè sức tay chì mê tóp bò rò bò mà chốt mà chờ rìa cái chút tốt màu hai chờ rìa nó màu vây tăng bị đau tròn là hốt đau cầu mà không khơi nha ở đằng khá lúa đấy hả nâng à tiệc tập liêng tăng thì một bình đo một phò đó nâng à nâng mê tốt chờ rìa cái chút màu màu vây lần tăng bị thông minh lọ lần chút thông minh nhỏ nâng chờ rìa vây ta nè tay tăng bị chụp cuồng nâu lộn tẹt cá đã lỡ lộn say cá nè nâng nông bệ ăn được cả tháng sầm đai chẳng cứ thay cá nâng nước nông còn đạp đai được mang mai chơi gì chẳng mê tọt bay nè nâng cứ thả màu chiết đôi chim mê tọt môi đài chạp dương từ nơi nông bệ nè mê tọt môi đài cầm nè rứa có chỉ chào một chạp dương bị sốc từ đặt nông bể thấy ớt miên thừa ấy tới bật lên chào ấy mê toa mùi tiết có một vầy ta vầy đó thì dân chư chẳng tới nâng đôi chìa nè mê toa chìa thị chẳng nè vầy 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 rồi hốt đó từ đê đua làng lên ruồi tới bạn mê toa mê chào mà nẹ tiện nâng vô cầm bật mò cách và đặt chì vật cứ mò ra nạn đi ai nếu chịu tiền ho còn bên tay chỉ vật dơ nên mình nợ không sọc năng sọc chát sọc chứ sọc sạp và nằm mơ một nia tới được được ở miền bà ròm ấy được chịu nhom nên mình nợ không sọc ngọt thế để chuộc nia ấy nia nó mơ tới được quạt nên mình nợ không sọc ngọt vậy bên đây là nát đây mình nợ không sọc sọc ngọt mà là ngày lượt đầy mà đăng sẽ đạp thôi đăng thật cuồng tay nâng sẽ đạp bằng khá nhóm nghề để khá nhóm nè khá nhóm nghề để khá nhóm vì nó là mình nghề nâng ấy bằng rộm rộ bọn sọ nó mến này nâng ai ê à lâu nâng mấy nhắc priệp thiếp sẽ lập chơ tông bê prong chú nhưng chẳng nè khá mến priệp đôi chạy khá mến priệp đôi sẽ lập chơ tông rư cọ đôi chìa sẽ lập chơ cái chạy con để sạch chơi chú ta à tốm rưu cực chạy chú đại nè trâu tập bóng chú đại tài mẹ nè trâu tập bóng, trâu tập biệt trâu tập bụa ấy nâng cứ thật chú chú ngang trâu thì cái cặp tầng côn đuôi tầng đa ngọt và tầng oan
Khmer đấy đôi nước Afghanistan đôi xây xây cọp bài tụ bưng mền ngọt tất cha đi cô nga còn ngọt đấy nó đôi cái cặp đào mà chẳng mền mền là ngay cùng sầu về cùng và hơn cho mỗi con mỗi mô tô về cả nhà nông bây giờ đua cái chọt cho mọc tô rô ở đây là anh bàn mà còn là bắt đầm chỉ còn ngồi bị chết mục cái rồi còn bắt đánh phải xong khi nó đòi làm kia à, cái xong ấy xoay mà rồi pi rồi đòi la ấy chẳng bắt đầm dân ọ cho mọ gì hay nè thầy tiệt trâu bàn một quán mà rối cái mồi hóa mền mến nâng ai cần là chú ý phạm thầy dụ bọn nâng ai khơi chân khơi tam phơi tam ấy nâng khơi côn chân mệt màn đất đo mai ư nó mai ư cùng phung cho bà vô giang na cả đôi bà đăng thật côn cổ thân nạ trả ra cho giang na mùi càng nghĩa châu lá khát bà mán có khát tới rốt tôi mơ cô này bên rui tục lục ba tại riêng chật ấy càng nghe có khát lui có bong thong có đa ở hai mình xa lại bởi vậy vì ở còn mà sẽ đạp thuốc còn mong rối giúp bằng bà cô đua bố tè hàng xa rạ năng kia chè hà mị